San Lucas capítulo Shaun. Kisanya Jesús inyandi kwa abate kenya ya visha nyon Roma shin kwa atu neka aba ane visha ninde kwie noa te kuniso otu nya. Sakante ni sha ka kwie te fariseo shin te sanya tonde indio si sha Jesús di. Te shini ta ashin nya sha kwa chindu te ka tende shishira shinya. Nikachira. Sakante nika Jesús nyaka andia yo nora di. Nasa kante kumi indo o sientombe. Teni shita irindi. Nyana kondo. Ti kumi shiko shan kumi ha. Te kunandu kundo tini shita ha. Dene indori. Te kine indorindi. Na kwa tiawa ni mando. Te shindu undori sokondo. Te ki shando bi endondi. Na ka yando neshnita shindo. Chinendie yati. Te ka ando shinyandi. Nia ando biei te kundie si sakue. Sakanya shenine imbe sane tini shita kachindo. Ka inshindo nyani sakanto. Ba aga kuni saku nyandiendi bi. Sha a ine sha kwachi. Ki namanya ni manya. Sha kwachi nya shanya. Te sakan sha kumishko sha unkumi. Ne tu nya nendaku ni mandu nya. Nundio si. Te kun nya namanya ni manya. Sae cuentandi. Inya kumi ushita shon yu plata. Teni shita indandi. Nyana kwa ika ton. Tenati biateka kandi ya nandukwa. Kani tishimbie. De na iya. Teki na ya shon handi. Neka ya neshnita asya. Shinende ya timbia. Teka ashinyandi. Nya ando bie te kundie si sakue. Sakanya shenina ishon inya nishita. Kacha. Ka inshindo nya insakantu mbakuni angele. Nya shikanono diosi. Sha a ine sha kwa chiki na manya ni manya. Nikachia. Te nika atu andi. Te yibindi ni yo ubita ati asiera. Te nika ate sha non shin yubarandi. Tata. Ta shunda i nya shatando ndai. Sha a yandu isi on. Nikachira. Saka teni tashi yubara. Nya shatana tira. Dia wikibi nishkandia. Teni shikora sakunya ini tashi yubara ndara. Teni kiestara kwa ara inyo shikaba. Te iskani sha ni sakandora shunra shikasira. Te ki ni sadindora shunhandi. Sakante ni sha insoko chewa yunha. Te ni sha akuniya kutiakura. Sakante ni shando kura chunu inta yunha. Te ni ti viña teha nya kostora kini sanara. Minyo orishaku. Te yui kanimara. Kunika shira sona no yashashikiniha. Disu ndei neibi ni tashi nya kashira. Disu kini nakuna kashi nimara. Te nika ara shinimara di. Shakwa ate tatu shacho mishkayue. Te sakute handi. Yo kwa anya shashira. Te dondo soya. Te yo bitindi. Shayue kubye soko. Nandi kweno yue. Te ka enshirandi. Tata. Nishai kwa chinu diosi shinu yo. Chakana kui shata aka nya ka nyasi undui. Sa unshin de nain te tatu kition. Nya haka enshin yue kinandi kwenoa. Nikachira shinimara. Sakante ni kira ichi. Te kwano ora no yuara. Te kishi kaga washira. Te nishini ya yuara. Ikate ni kubita ini yuara ha. Nishini yara. Te ninda wara shana ni inyara. Te ni nomi yara. Te ni chito yara. Ikate ni kaa. Tia siera hashirandi. Tata nishai kwa chinu diosi shinu yo o. Sakana kuishata aga ka nyasi ondui. Nikachira. Disu nika yuara hashinte shikanonorandi. Shta niki indo intoto nyawa aga. Te ta shindo kinusi yo. Ta shitundo ika shunda kuunda ara. Te ta shitundo nishankira. Te kwa nakando insindiki sha aga. Te ka nindori kushie. Te saka nue. Sakanya de nanishi itiasi ika nui. Disu ninatiakura. Nindo yung ura nui. Disu shanina itukunya ibiting. Nigachira. Sakante nisha sakunya shakanunya. Disu si era, te shkwa andi. Shaku unara shachunra. Te kini nandi kora, te nikuyati rabi emindurandi. Nishniso ora ya, te nishniso oduranya tashane yibi. Te nikanara inteshkanu, te nindatun unyarande iya yoka. Te nikante hashirandi, nyanyo ninandiko. Te nikachun yuwan, te ko ibikosi, te nisha nindu indikisha aga. Sakanya ninandiko ba nyanyoha, no yuwan. Nikachiteha. Disu te shkwa handi. Ninasa vara.
Tsakana ni shira shkanyara vie. Tsakanta ni kiesta yuvara. Tenikanda vira shiraña shkanyara vie. Disu nikara shin yuvara di. Shini kashun satankuya kwaña shkanuinu. Te koki vi kan yui. Te sashinuña kaun. Tendei tishu lulu. Tia atashun te kasi vikosi. Shin te shnita shin. Disu viti yani shasion. Tenisha ni sakashun. Shin ya nyashikoshmindi. Nisha nusndiki shaaga. Shaadaka. Nigachira. Ikante niga yuvara shirandi. Yuvai. Saku kibindu yoshin. Te sakuña kumindi ya yo ondua. Disu nikunya ya sakanu vitin. Shin vikoka. Te va a kunye. Tsakaña. De nanishi itia ya nyuka nui. Disu nina tiakura. Nindo ora nui. Disu shanina itukunya vitin. Nigachira. Nigachi Jesús.